Hmoob Meskas, Hmoob Meskas, xa nyiaj los pab tub sab dua. Tub sab coob zog thiab mas lawv ntaus coob zog thiab. Raug sab dua. Tsuag tsuag xa nyiaj los ua Nkauj Mim. Txhua txhua tus tau muaj ploj siab dawb ploj siab zoo. Nej tau pab mas Vajtswv ntuj nqis saum ntuj los pab nej txhua txhua hnub txhua hmo. Cov nyiaj nyiaj Vajtswv xwb zoo siab. Vajtswv ua rau siab dawb ntsws kom lawv cov neeg Vajtswv xa nyiaj los ntau ntau. Tub sab Nyab Laj, Hmoob Nyab Laj mas haj yam muaj tub sab coob ntxiv zuj zus, lawv thiaj haj yam siv zog ntaus siv zog ncaws kaus hniav dhia tas li. Nyob zoo ib tsoom Hmoob kwv tij neej tsa sawv daws yom, saub no mas twb hu rau Hmoob Nyab Meskas xa nyiaj los na. Qhov no kuv yuav hais rau Hmoob Nyab Laj, Hmoob Nyab Laj na, nej lub siab mas ntse kawg nkaus li na. Nej yog tas lawv tias nej yog pob txha Nyab Laj na. Yog muaj ib tug ntaus ncaws tsim txom kom saib tau nyiaj no ces nej tseem yuav ua ib tug ob tug peb tug nej ntaus ntxiv ntag kom lawv nyiaj ntag. Tas lawv tias siab Nyab Laj yog nyob mws no xwb. Sim no siab Nyab Laj yog kuv nyob mws no xwb ntag na, ok. Nej mas heev tiag tiag, qhov Hmoob Meskas mas kuv nyob no na, ok. Nej mas txawj tiag tiag, yeej meem mus ua tub sab ntxiv kom coob coob thiaj tau nyiaj, ok. Ho cov ntaus ncaws los txhob ntaus rho riam nplho nta tej tug tej tug kom hnyuv tsho pes vog quav tawm tas coj mam li phais mam txua thiaj tau nyiaj. Nej ua tsis haib luag niam quav tsis tawm quav tsis tshau luag hnyuv tsis tawm luag niam muaj nyiaj ntau na. Tus hnub tub sab nyiag zaub los yog tias ib tug rho chais, rho riam nplho riag hnyuv si laws tshau lug quav tsis tshau lug ntawd mas haj yam li ntau. Ho tus tom qab no, ob tug tom qab no kuj pom nej ntaus ncaws haib tas tas li thiab ntag, tab sis tshuav qhov ntawd thiab na. Kav tsij sib ntaus sib ncaws, kav tsij ua tiag tiag thiaj tau nyiaj na. Tsoom Hmoob Nyab Laj sawv daws na, cov Hmoob Nyab Laj noj tuv ntawm nej kav tsij ua tiag tiag, ntaus neeg ncaws neeg tiag tiag. Tub sab thiab cov neeg ntaus neeg mas haj yam sawv coob zuj zus lauj. Hmoob Nyab Laj, Hmoob Nyab Laj noj quav, Hmoob Nyab Laj noj quav, tsis noj mov, mus ua hlwb ua tswv yim. Hmoob Nyab Laj ces noj quav thiab noj qos ntoo mus xiab hnyuv, ua lub tswv yim phem tswv yim qias ntaus neeg, tua neeg. Xav luag los haib tiag tiag, haib tiag tiag, haib tiag tiag. Ob tug ntawd tub sab nyiag zaub thiab ob tug nej ntaus tom qab na, niam muab nej poj nej sev deev ntag, nej mus ua heev tag npaum nej no, nej ntaus ncaws haib tiag tiag yog. Kav tsij siv zog na thiaj tau nyiaj na, tas kuv xav mas nej ua video kom tau nyiaj xwb na, cov Hmoob Nyab Laj noj quav na. Es zoo siab los ntsib nej no, hais rau nej kom nej rau siab ua cov movie ntaus neeg thiab ncaws neeg tiag tiag, tiam sis lwm thib nplho riag nplho riag nplho riag kom quav hnyuv, quav thiab hnyuv thiab zis thiab ntshav tshau lawm mas thiaj tau nyiaj mas. Cov me Hmoob Nyab Laj noj quav na, yog leej twg nplho riag kiag ib tug hnyuv tawm plaws quav zis tshau lug na, hu tuaj kuv tus Hmoob Nthuav Txwj no kuv mam xa nyiaj kiag tuaj rau nws, ok. Ho dhau qhov no no ces hais mus rau Nkauj Mim thiab kom Nkauj Mim txhib xyuas Nkauj Mim cov khab nab thiab cov, thiab thov Vajtswv los ua Nkauj Mim siab ntsws thiab ua cov khab nab sawv daws siab ntsws thiab Hmoob ntiaj teb. Thov Vajtswv tib leeg xwb lauj, txawm tib neeg pab los los yeej yog Vajtswv pab na. Ces thov Vajtswv pab los lauj, thov kom ua Nkauj Mim lawv siab ntsws lawv ntsia lawv xa nyiaj los pab coob coob rau cov xab dees, coob coob rau cov uas tub sab nim no sib ntaus muab ntaus muab ncaws na. Yog tias tus twg quav zis dim tshau lug thiab rho riam nplho rau ntag ces thov Nkauj Mim xa kom ntau ntau los tshaj qhov xa rau tub sab nyiag zaub lawm, xa los lawm, xa los lawm, xa lawm. Thiab kuv mam pab Nkauj Mim thiab, Nkauj Mim txhob nyuaj siab, yog nplho riag no na. Kuv tseem tsis yog nyiaj Vajtswv los kuv yog nyiaj ntawm kuv tus kheej na, kuv yuav tsum pab koj thiab nrog cov nyiaj Vajtswv ntawm koj thiab na. Es zoo siab na. Ces no mas lub siab company siab Nyab Laj 30 xyoo los yog mas nyiaj yuav tsum yog ua li cov Hmoob Nyab Laj ua thiaj yog siab Nyab Laj os. Qhov twg tau nyiaj ua kiag qhov ntawd xwb, qhov twg tau nyiaj ua kiag qhov ntawd xwb no mas. Haib zuj zus haib zuj zus no xwb mas haib tas tas li lauj.